Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 27 januwari 2020. Añí Nur Fattarkilla Hawalom. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé zoruri ziyán añí ónorare fúnaiyum. Añáráre din bodin nuksan goródde Mog koumor MP ókkol ziín asé, añáráttu tarálla ehóno ítara táijje dé añáráttu tarálla bicí hásarot, lekin añáráttu ki tarálla hásarot asé né? Kintu kiccú hotá ziyán do thúimi hoódde, do thúimi, e thúimir ekkán riport BBC re diyé dé, yíanot mazé Rohingya koumoré Bangali ókkol buli hoi, yar age yó íbaye bicí de asé endilla federa federa awaz loiyóre, hóraf awaz loiyóre tuli ainné dé asé. Zibár nam ANP partir mazé, híba de parti bodole, dui tin partittú ham goré íbaye. Tóile ehón híbaye bicí federa federa ziín niki Rohingya koumor uore elzam diyóre hotá ókkol hoiyé, ar duniyabi ICJ court olaré yó kiccú hoiyé, híanor uore kiccú añí ónora foijjonto foóñsaiyum, ziyánor mazé ónora nize yó fúno, ar uggúa báiyoré foóñsai do, yían bicí behétor, link gán share gorí do. Do thúimi hoódde íba uggúa duibar elekcenot mazé duibar zitiyóre híba yó uggúa beça, ene nam de beçi. Nam de beçi, beça saga deri, goru dhoóñr. Tóile híbaye mustokil. Yar age yó duwá sairgúa riport diyé, bicí riport dito de age RFA midiyare zobordosti goríyore íba óiye de, do kainsumin hoódde híba, Rohingyare nuksan goríyore riport dito duwá. Hítarar uore kiccú hoól óiye de honnán, hítara íba, do kainsumin hoódde íba loiyóre, Doctor Rohingya loiyóre militari dhaki aní Arkanore foóir banai. Arkanor mazé manúic thiyaito no de de, ítara dunúzonor zoriya. Hétolla ezzon zettót ziyól goillói, MP eri diyóre, ziyól fi fori giyói, 23 bosór, 24 bosór, íbar awaz bon ói giyói. Zibá do kainsumin hoódde Rasidongor MP, íbar awaz bon ói giyói. Kiyá uba goillói de hétolla, foóñti dunúzone awaz dito de, bon ói giyói. Tái ki ehón abar do thúimi hoódde íba uggúa eke eke dui tin bar uçí aiccé hotá iín. Bicí Bangali hoóiyoré awaz diyoré añár nizor koumoré Rohingya buli hoóiyoré íbaye honókkan héndilla giyan uane uda Bangali hoibólla íbaye kucíc goré dé koumoré de asé. Ziín Mog koum asé, iínoré ulóc gorí don, uñtai don. Mani Bangali ókkolé añárar decóre kobza goríyoré, mani añárar dec hissá gorí félaibólla saádde. Hone íba do thúimi hoódde uggúa parliamentary MP, ebar mazé Meçimungottú tíaiyé, ne naki Aíngottú tíaiyé ze maiyafua. Zai hók, tóile ehón híbaye BBC olaré ziín riport diyé ICJ r Supreme Court tai. ICJ r ziyán niki ekkán sairgán mejor fúnaiyé, sairgán fúnaiyé, héçe bútore yíanor uore discussion goríyoré BBC ola fusár goijjé. Yíanor mazé tui ki hoós? Tóile riport yíanor fore íbaye fusár goijjé dé híanor uore, Supreme Court yíanor uore íbaye hoódde, Bangali ókkol, Bangali ókkole diyán tinnánottu tará faida uthaiyé. Bangali hoódde, Rohingya no hoódde, Bangali en hoódde ri. Tóile diyán tinnánottu tará faida uthaiyé. Íbaye yar age hoóilde, hóde azador age yó Rohingya no accíl. Azador age yó Rohingya no accíl, azador baade yó de asé, honó uggúa Rohingya de yían, honó ikkot mikká awazot no fa. Mane, tóile en hoór, dui din age, zibá niki uggúa Doin Usin buli hoóire MP partir céni ukil, híba yó de asé, azador age yó no fa, azador fore yó de asé, Rohingyar awaz no fa, Bangalir awaz faiyé dé. Híba yó yían hoiyé, ar íbaye yíanor uore de asé muthi goríyoré mumikká bángi zar, ki hoór só, hóde Bangali ókkole dui kisimor, tin kisimor faida goijjé. Ek kisimor faida ki? Assolai, piyonlai ziyán niki taráre mara dóra goijjé. Taráre mara dóra goijjé, Óine, Nemre Isalor mazé taráre ze maiddór goijjé, iínottú tará faida uṭhaiyé. Baade tarár fara ókkol báñgi diyé, furai diyé, hóde iínottú tará faida uṭhaiyé. Iínottú tará faida uṭhaiyé. Ar héndilla de asé, tará diyan sairgán aró de asé, gom gom moukattú tará faida uṭhaiyóre, añáráre de asé, ehón añárár hissáttu tará hissá loibolla bout ekké de, en hoódde cis yíanor eriya. Tóile añára faida uṭhaiyé en hoór, kobi kobi kiccú cis asé de háraiyóre kucíc gorá foré. Háraiyóre, duniyair mazé zudi zitiyóre zudi ziti nofaró dóile, zitiyóre udda zudi tuñí ziti nofaró dóile, mane, háraiyóre zita foré. Rasta nái. Kiyólla duwá manúic, fottín sairgó fañsgó doccó manúic ekkuare duñre de, mani, training or mazé fottín duñre, fottín duñre, fottín uggúa manúic fissá foré. Ar din ite ezzon háilla ga fuañitta uçí duñijje. Zaga mozin zaiyóre fusár gorédde hóde aijja hon zitte bana aiyé ezzon. Hóde aijja yó tui no zitós, ze zitibar accíl, híte hóde ze eçé ham giya duñribólla no aiyé de, tui zittót de. Lekin tui zittót de no, zitibar accíl híte no aiyé de. Kiccú kiccú cis asé, háraiyóre zita foré. Tóile añára bóle híinottú faida goijjí de, lekin añáráre maijjé de yían sóhi, híbar galottún neledde. Añáráre duniyai olaye hoór, añára nize yó hoór, yar baade híbaye yó hoódde yían hotá dhoóñr ódde. Añára yó nize yó hoór, añára hái, mair háiye de yían duniyai olaré daháiye yó, duniyai olaye hoór, duniyai lisot asé yó, yar baade no, híbare de asé, híbaye nizor mukótte hoódde yían gom. Añára faida hontí tuillí de, hítara añáráre maijjé de, kintu faida tuillí de, hítara añáráre fura diyé de, kintu faida tuillí de, hítara añárár nosol hodon karwai goijjé de, kintu añára faida tuillí de, híbar mukótte hoódde. Tóile cis yíanor zoriya añáráttu faida óiye, hottó aró ekkán yíanor fiçottú bóle kiccú ekkán, ekkán cis asé, yían ki só, hóde, ehónor douror mazé ítarar fiçottú hóde, fucá horos goróya yó taráttu asé, fucár bolo taráttu asé, rotor bolo taráttu asé, hóde demakor bolo taráttu asé. Hone hóde dho thuimi. Kende? Fucár bolo taráttu asé, demakor bolo taráttu asé, toi de asé, elomor bolo taráttu asé. Hétolla tará cis yían loiyóre ziti faredde en hoódde. Tará cis yían loi ziti faredde en hoódde. Tóile só, fucár bolo asé en hoódde, añárar ziín niki buçur guriyóre tará dahái diba. Honnán? Islamic Cooperation, zibá añárar uggúa, añárar no, fura duniyai thíyar, añárar ká háilla ga óito, gura duniyai thíyar OIC, tará turi hítara íbare dahái di, hóde ítarattú foicár power, foicár powerful asé de, kintu fucá hossá gorí fare, fucá ín loiyóre tará elom ola ókkol kini rakí fare, demak ókkol kini rakí fare, tará de asé, zonogonor power taráttu beci, hétolla buli tará cis yían gorí fare en hoódde, añárar maincé céni ókkolore kini raikké en hoódde. Hóde añárar elakalla, añárallai hone ukil dóriyóre, hone hóde céni ókkol kinibó, hone goríbo. Hétolla cis ín loiyó tará ziti faijjé, foóila zita, zita hondilla zita óiye de, hóde, tará asóle efsonlai taráre de asé hóraf goijjé, gunári goijjé, fara fura diyé, rep goijjé, zena goijjé, zulum goijjé, zeto dilla goijjé eriya, tóile ín mazé tará faida uṭhaiyé. Dusára, tarátti hóde ziín hossá goróinna, demak doinna, bol goróinna ziín asé, híinottú faida uṭhaiyé, étella hóde añára kiccú gorí no fari de. Tóile BBC reporter e fusár gorédde ebar zaiyóre, hóde tui híyanor uore tor ehón decóittar hálot hoddúr, tor decór kanuni, ehón party ola ókkolor, tor decór kanunore de asé, ICJ ttu endilla ekkán amor goijjé, professional measure ze mozin amor diye hé mozin de asé hoddúr amol goríbo, manúic ínoré hoddúr kóñre dibo, cis ín fusár goijjé ar. Hóde zedún faisala goré, Rakháin ókkol sára, Rakháinor murubbi ókkol sára faisala goré. Hétolla buliyóre, Rakháin ókkol sára, Rakháinor murubbi ókkol sára faisala goré de, hétolla buliyóre, mamela yían clear no. Faisala yían mukammal no, acá gorír, ebarot mukammal no óibo faisala yían. Hon barot, Ebarot mazé professional measure ziyán ore ítara nelaiyé, hítara ICJ r yían ítarare lók goittó hoiyé, yían tuáñra lók song goró, yían dade 4 mac bade ebbar hísab do, 6 mac bade ebbar hísab do. Eén hoiyé de, ítara zodi Mok murubbi ókkol zodi komiti bañdíyore goríbar cót Mok murubbi zodi no raké dóile fóti, tóile ebarot kamiyab no óibo. Kiyólla Moge no maniyó Mok ókkolore eén hoódde beci cíkai dede. Kende? Mok ókkolore hoódde no maniyó. Mani ki añáro no manir, tuáñro no mainno. Toi Mok murubbi ókkol zodi eçe loi zaile, tóile Mok murubbi ókkole ki goríbo de? Ítara accá ókkol, sualat ókkol tulí dóribo. Rohingyare iín di no faribi, uttor mikká di no faribi, dohín mikká di faribi de. Dohín mikká di no faribi, mazé mikká di no faribi, cóor beggín añárar uwa foribo. Rohingyare citizen di no faribo, Rohingya tyrants ói no faribo. Tara tara ki iín ókkol ítarar maincé de asé, óre sual goríbo, zaáte yián pakka óito no dibo. Mani ki, dec zagói faárot, dec zagói faárot, honókkan hítarar koumor bákottí no home fán eén hoódde, mani tarar koumer bák Rakhain Pirizettó tarare Rohingya gorí diyé, tarar koumor bákottí no home fán. Mane dec mone hoilé, taáze sóra zagói ya faárot zagói. Híyan ítarattú honó forók no foré, tarár híssaye tarattú táa foribó de, eén hoódde. Tóile, kiyá yían añárar híssa kiyá no bone, tarár híssa kiyá boinné, tará mehénnot goríyore Bormar sorkaror torfottí taráiye alok goríyore Rakhain Piri buli hoiyóre sira gorí loiyé de. Mane, héçe zodi añáraiyó mehénnot goittám, añáraiyó mehénnotor bútore goiltám buli añára sira goríyore, de asé, añáraró kiccú huruf híssa táito, eén hoódde riya. Tóile cis yíanor uore só, hítara hoto dóillattú faida goijjé Borma koumor uottí, cis yíanor uore kiyal goillé. Hítara nisol tala diyóre faida goijjé. Kiyá? Uggúa Rengumottí rebo uggúa ailé, uggúa zodi Tebbuangla, Fulala ezzon ailé, Tindaijja ezzon ailé, híta aiyé de, 1 macolla fore de, 2 macolla fore de, hoçé Arkanor mazé, diutir mazé, 2 macolla fore de, kiyólla, zedún sekkén ókkolor, nasaka ókkolor, de asé, boro asé, eppúilla óite cúru goríyore, Tinful Fán hín beggún militeri, eppúilla óite uormikká, Arakan bout ai fare de, nasaka hoó de iín yar uore nái. Nasaka hoddúrot border guard police Arakan bou. Duar silanir nise ful táke de, dutta ai fare de, yar uore nái. Hétolla bóliyore, ehón ítara untí ziín Rengunottí militeri aiyé, tará faida gorédde, Mok koume, Borma koumottí, Rohingyare loraibólla. Háli aiyé, bóra zagói. Háli aiyé, bóra zagói. Kiyá? Aiccé, 2-1 mac goijjé mottor, moóni uggúa dúi daiyóre, ekka sóna hát, tóna hát di, bas, edduror mazé ítare dóra diyé, íte híba loiyóre thaim azi eçé mac 2 mac, ebbar íte aiccé de 1 mac ólla, tái giyói 3 mac, lain ibá loiyóre, ekkuar ibá dóloiyóre Rengun giyói, hoto tar fóti asé, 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 íte ham gorér. Ítara faida goijjé de hontí só. Ar ítarar manúic ókkol zaga ba zaga zai zai fonná foitto diyé, añára kinore fonná foitto no de, tará fonná fori faronor zoriya, tará hár hálor gurat mazé tarár manúic asé dé, túra guri óile thande. Keéngoré? Túra guri óile thaniyóre gúraiyóre Mogor uzu féle, Nappir uzu féle, wá, moza. Tóile héndilla bóliyóre añáragan félile mottor añáragan asté gorí batil ói zagói. Aiyé de Arkanor mazé zedún faida gún ari dúra zedún koum asé beggúnolla. Zettór mazé tará uottí sori aiyé mottor añáragan asté gorí betel, faida ói zagói, eddikki ói zagói gorí. Kiyólla? Tará nize baze kucíc goré, añárar manúic né, tarár manúic asé de, añáragan ar zura no lage. Tará faida goijjé de. Tó woktoye takaza goré hone hondilla goríbo hoóde cis yían. Tó dottú imi hoóde íba yé, yíaiyó ki hoóde, ebarot mazé zetodin foijjonto hoóde Mok koumor murubbi ókkol loi cáñ no goré, etodin foijjonto ítara ki no óibo? De asé mamela yían cáñ no óibo. Lekin Naypyidaw olaye Mok koumor murubbi loile na. Mok koumor murubbi loile na, Nesso Tair Raju miting goijjé de, 21 sencurir miting goijjé de, giyar mazé toi Mok koumore héçe hoibar chance no de, golibar chance no de. Onsengyani nize baze no de. Tóile hé hísabor uore lodde óile de guñça Borma tobá ói zaibogói. Mok koumore zodi hono mikká bazai raké de óile, bolke no lodde óile tará kiccú ba age zaibolla buli óre suhuliyot asé, duniyaiye ziyán zarare sahara diyé, zeddúr diyé, aij foijjonto tarár moónti, duniya olaye yián no goré honnán, genocide digila no goré. Asé yián ítarar bútore asé. Hoilé yó no manibó de ín duniya ola hoi fare. Te fe fe, asté asté, asté asté, de asé buzá zai zodi, decót nuksan ó no fán, koum ó no more fán, bicí hóti ó no fán, buzái buzái, buzái buzái zodi age loi zai fare de óile duniya olaye héndilla ekkán cánti lab goríbolla kucíc gorédde. Ziyánor mazé Bormáre loiyóre changing goríbo héndilla honó zorurot nái, héndilla honó wokto yó no, hotá yó no. Kiyá? Hín accíl wokto uggúa, ehón no, ehón cánti, bekkín amon sóiya. Bekkíne cánti duniyair mazé fil goró, yá amon sóiya. Hé hálotor uore, Bormaye nize baze ziyán kucíc gorér, amonor uzu honó ekkán nozor no der, otodin foijjonto hítara, 4 mac baade zodi hítara zodi ekkán, professional manager juab diya forer, hísab diya forer, en hoilé 6 mac baade hítara ekkán ciz goríto fare, duniyare ziyán dahár, añárattú 2020 mazé bút asé, añára election baade hoi fari inde ziyán ki gorá forer no forer hoódde yián, híyanolla buli duniyaittú tarare sára diya foribo. Duniyaittú tarare, ó election hoóde yiánor mazé manúic election loi mocgul ói táke. Tóile duniyai bi haskar bar inore durot tin sin gorí raké de, election loi ere manúic mocgul ó, giya de asé ki nam hoó, busy táke, hétolla buli tarare yiánottú duniya olate tarare sára diya foribo. Dibo yó, kiyá tará insáf loi aiyér de, tará nainsáfi ham ekkán gorí fare né. Tura tura tait dile yó, filhál toó ki goríbo de, taráre súliyot yián dibo. Tóile hé ciz yiánottú Mog koume faida utáibo. Ane wala thaimor mazé faida utáibo, utáiyo. Zedún decót mazé ham asé, decóittaye neta ókkolottú faida goré de hoóñtte, búçor ottót. Mane, búçor ottót, ó dibo, biris dibo, hoóire, engon gorá bade hín búçor ottót goré de. Yá yó búçor thaim zettót aiccé hísafe, ibár mazé faida goríbo hone, decóitta ókkoler, decóitta MP ókkole, hattú guñça rajjonitir doóñr doóñr ziíne, de asé leadership dibo taráttu. Tóile ítara ekkán mukaida goríbo, añára di no faribí, di faribí, añáráre sóñra foribó, tóile añára toré sit iín diyúm, héinla kessú goríbo. Híyar baade zaiyóre buzá zaibou de change in zadde hoóikka. Hodukkún thaim asé soó. Héçe bútore mor koumoré rakíbo ni? Ze mara mara dóijje. Héçe bútore mor koumoré rakíbo ni, ze engori mara dóijje. Étalla, mare de yíanoré moraré no dhorai age zaibolla kucíc gorón. Ar Allar mazé zará cóhid ói giyói, taráre Allar mazé kobul gorók, cóhidor doroja douk. Añáráttu bicí dua gorón sa tarálla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nize fúno ar uggúa báiyoré share gorí do.